Bai tini arawo Joykishno parawo boro kaisa tongthok laimani abtah manani bijay misil lailaikia arawo tan himale 11 mandai bazar jitimani bagi nai 44 number buth center oro tini buri rok sela rok jottono tongthok laye tongthok mani bisingtei tai bubagrana hamjak mani bisingtei tini Joykishno wo yasak soglaikia tongthok laikia amahakaino tebo borok obo buskango sini Greta Tripuralen no ago guitlangani baginai jottono oro tongthok laijak tan himale tebo oro tongthok laikia je bubagrani message rokhana laye akoi tebo oro tongthok laye borok amahakai bijay misil bokla laikia